Хакасиядағы писателер литература жылын танықтап, бұл жылға аймақ программа көрсалғанар. Оларының бірсе чоның туғазып республикада сығарылысқан кебелістерінің пазачоқтарының таныстырыр болған. Чапарылысқан тоқыстың өнпегіні, чей түліне кінегі қығырын дартып, чаячы жолға көстеріне телген. Мен тақпақтар, сарнап шема, позап шем кебелістер. Мұнда болған тақпақтарның конкурс. Мен анда екінші орын алғам. Калина Газачинова Таштаптағы пастағы школының көпчілер палғалы стуча. Аның арда пюляға литература сайының лауреадына тұрысқынды, өгірінжілерге поздың чаяча чолын тексі чарыдырға келіскен. Танық тер керек, аның хайдығылы кебілістер чоғыл. Скілік суғыны да, түрен тілінде сабылап жатқан одалар. Хайдығда әрінжі кізінің көңнен көдір бізірлер. Туғазық, оға, тұзылық сақшын палыларға, Галина Григорьевна Казачинова, қозыныңар шоқтан, шаячызныңар шоқтан пазы мастер-класс істірген. Таштыптағы үн библиотекізді тізін, ұрықы алжыларының туғазық үлі күнерінің прай кейбірлер хостері ірткін. Шүрт әйлері Пулсаринің фольклор программызын тұрқысқанар. Анзы пілтістік, алып келген писателер арызынды, таштыптағыларының чир соғыжылары Олег Шолбаев, Нина Майнагашев, паза Анатолий Солтреков болғанар. Мында туғазылар бізге оға керек. Бүгінгі күнде үгірінжілер біздің үйінінде мында қарықтың қарақа ода туғазылар ешпен жеткінде. Пазы олғанар компьютер, телевизор, пазы гаджеттердің айғыз жатқан тұсты, я мында тіріге шоқтысқан ол қажында пүсік палерға керек әнзін. Аның ары, мен сақтышым, пұлғаны үгірінжінің шүрене қайдығды шарқ сақыстыр, біздің писателерінің қиға сақыстары, базы кебелістерінің үңінері, шүріктеріне сифарызы, таңды біздің литература шүрттер. Әзен істедек, мұндық туғазығыларға пос қайын Амды Республиканың культуры министерствызы салчатқаны перче. Пірге базы чөптік тоғыз, хажында чақсы салтырлар сығаршалар.